Hasteni bebak lukorono saimana dini khasuksa bubagarani asaima salhnai tei bubagara kok kusarmani hasteni lukorokno bono hamjake bini mungai kegra laicaya karei kurui bigra bororokno chubana chaitoklai hnai o kokrokno bwkhao tonino tini je kenogo village committee ni wngwi boroni je parmani chuba laikha chubachu nangui tongnai lukorokno Hambai, seng tini sini bubagarani asema salno tiyui, puila seng tini sotro gulagati assembly ni bisingo jekonogor bisini andro, seng tini puila mutai bari tanggai norok kesam kancamalani kumasing jotono ciu, o jaga mutai bari tanggai bubagani munggai seng mutai laikya, seng mutainya khum laikya bini munggai jate bini sorirok jate hamna bagui ke bini mungino tai bini aseme sanlo romino sing tini tamhanai kebangma sini hospital kancamala PHC tongo oro rugirokno sing pholok bakam tai misirok sing bakam omakeno bini bubagane aseme sanlo tui sini borok ekdom soliya tini khata tai bag rok kri school thanani sing omake sing khata rok bag rok sing baka omake sini khoroksa oro sa khanya bongno Ranjit tini binibo sing phai oro bono chuba churka bubagane asema salno tei bo sa khaimang tongmani omake no sing tini 17 golagatiwo protek biswa sing hake subai tonglayo ang pura sing koto ke kekta ko doirampara o program khaine oro basini doirampara PSC tongo sini hospital tongo oro basang urograng do follow palane hambai